Đau trai. Ô đau trai. Tama. Ha? Tangi ma phaika. Belai সমস্যা কত কলাই তংখাং Sari tamo kahini. Tamo সমস্যা. Ani umur 45 bisi engui tongkha tabuk 45. Hingke tambah. Abono সমস্যা Kebo phone kaijang musung jagi ang bai Ubangma buri rokno propose khaika Horokse phone accept khaiya Ani rangri joto tongo Hai pano si kebo kaijang na soya Abung nung masa chok thepai redi Muani rokri phano Kolok ti kormoti kechak ti jebai phano thepai redi ano Kaijang na musung sukha Ha. Naigana nin bai gawa buri da tong na kerei. Hai kebagui ni thuina muchungo Mora satam saba. Chungno kayiri phadi chung thali kebak thina muchung ya. Chungno kairi phaidi chung thuina muchungo Ungya kho chungno kayiri phadi chung thali kebak thina muchung ya. Dao chai abo tamo chat mantro ro Pungkhira ochani mantra aba. Yahu. Tei sikla tongna muchung liya. Dakti kayiri phadi. Tei sikla tongna muchung liya Dakti kairi phaidi Tei sikla tongna muchung liya